Акӑ вӗсем сумлӑ ӑмӑртуран тӳрех тӑван республикӑна таврӑннӑ харӑсах тӑватӑ медаль ҫӗнсе илнӗ Полина Андреевӑпа Наталья Шайманова чӑваш спортсменӗсем. Полина Андреевӑн кӑкӑрӗ ҫинче харӑсах виҫӗ медаль. 49 килограмлӑ виҫере вӑл икӗ кӗмӗл тата пӗр пӑхӑр выляса илнӗ. Терпи, ровно с полной стопы. Держать, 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 держать. Первенство Европы, Европы Финляндии были мои вторые. Финляндинче иртнӗ Европа первенстви манӑн пурнӑҫри иккӗмӗш пысӑк ӑмӑрту пулчӗ. Паллах, эпӗ пӑлханса. Тавах тренера мана шаннишӗн. Эпӗ хамран мӗн килнине пӗтӗмпех пурнӑҫларӑм. Финляндинче иртнӗ Европа первенствинче палӑрнӑ тепӗр пирӗн ентеш Наталья Шайманова. Тӗнче класлӗ спорт мастерӗ 59 килограмлӑ виҫере йывӑр атлетсен йышӗнче кӗмӗл медаль выляса илнӗ. Чӑваш Республикин спорт министрӗ Василий Петров пикесене саламланӑ май малашне те пысӑк ҫитӗнӳсем тума сунчӗ. Хамӑрӗнчен эпир пур енлӗн пулӑшса пыма хатӗр, терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Никитко, Павел Лисицын.